Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi khalaqal azwaja kullaha, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Qala Allah Ta'ala fil kitabil hakim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat sidang jamaah walimah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, terucap puja dan rasa syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah dan bahagia ini, topada engka tudang maddeppungeng, mario marennu, rigau engkata mitai buana atitta, cahayana matatta, unganna penedditta, aruddanitta mabbokona tubutta, iyanaritu anatta ya dua yang saat ini duduk bersanding karena telah diikat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ikatan suci dan halal. Tennapodo angengkangetta ri wettue, seraya memberikan doa, tennapodo keduanya ini dikaruniakan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Salawat dan salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai tomatoa riolota, de'gaga batu temmatedde, de'gaga wae temmaccolo, de'gaga bulu tengengka tuppuanna, de'gaga salo tengengka lekorenna, de'gaga tasi tengengka bombanna. Bettuanna baca, de'gaga siddi tau berumah tangga mallobinengeng sangadinna engka maneng masalana, engka maneng sussana, engka cecco'na, engka paccobana. Tacobani gare, niga na kira-kira materru penre limanna koe? Engkai marasa yang sudah berumah tangga ko yawana kalampae. Tacoba-cobani gare penre limatta. Makkeda sipuna sibawa ka lakkekku beneku, de nengka wappang-pengwaci cammo. Iya kongka penre limanna, nappanna mompo ladde tu bellena. Apa magai iya sakata lagi mabbicarai biasa mato tacciceng-ciceng. Tapi kupuji-pujangngi sedding narekko to pura sibombe-bombe taccinampe, natappa bole bosi redde'e ko tonga benni, samanna lisu pe massumange'na botting parue. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang seperti itulah yang namanya kehidupan rumah tangga. Ada asam garamnya, ada bumbu-bumbunya, ada suka dukanya. Makanya hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupasakki di boto-motonna bottingnge, matuanna bottingnge, keluargana bottingnge, ipana silessurna bottingnge. Jadi baja sangadia narekko taruntui anatta sigelli-gellia taccinampe, aja mojolo tapamanna sicampur, aja mojolo taccampuru, aja mojolo turun tangan. Biarkan mereka menyelesaikan dengan sendirinya secara alami. Nasaba magai rahmati Allah, begitulah yang namanya kehidupan rumah tangga. Nasaje tu tauwe itu, nasaje ko to mallobinengeng, makko moje tu matu sicecce nara sicecco. Yeko sicecco i mappammula sicacca. Yeko sicaccai pada muddani si matu, mappammula sicece. Yeko sicece i nala siakkalenna, sicoco si. Yeko sicoco i magani? Sicucu ni. Ah, begitu lu rumah tangga. Jadi aja moje jolo tappa serius. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka toje to biasa puade to moto makkeda, pekko je carana nasa Ustaz tennai campur apa magai mappakasiri-siri manenni, menre manenni ro persoalan rumah tangga ku Facebook e. Jadi kupasaki malolo maneng bita bottingnge. Agenrangenna mopa ma Facebook bangsa nane. Jadi kupasaki ya, narekko urusan rumah tangga, urusan dalam negeri, aja lalo tapenre ko Facebook, media sosial e. Idi tu bottingnge tu to mallobinengnge biasaki mappengewa cinampe 2 jam, 3 jam kemudian siame'ni pemeng. Sininna keluargata pura mita postinganta, biasa tu sigelli-gelliang maka lampe siaga ettana. Aga nasa keluargana lakketa, maje nangka korona napau benemu. Keluargana si bene, manengka kornoki lakkemu nak, makalele ladda usedding, tersinggung ladda ka usedding, masiri ladda ka usedding. Gangkanna apa yang terjadi? Idi siamani sijak 2 jam berikutnya, tomototta, keluarga dekatta, engka maneng mopi sicekke-cekkekang, mungkin jadi mattau-taungeng tana. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu saya kasih resep. Nomoro siddi, parellu ipakessingi sebelum menikah. Yang pertama, niat. Pakessingi niat e karena Allah. Nigi-nigi naseng makessing niat karena Allah, yughnihimullah, melo ibukkara dalle'na, melo isegenang dalle'na, melo yeleng asogireng. Makanya tidi okko ade'na Ogie, mallari ada itu, engka ritella acara mappacci, mappaccing, aro'gi acara tujampenni. Biasa ko ero tomatoatta ri lalenna ero acarae, pakengka-kengka itu siare-are eganna sennu-sennureng. Aga yaseng sennu-sennureng? Paddoangeng harapan baik yang disimbolkan dengan benda yang tidak bisa diucapkan dengan kata-kata. Pada-padanna ri yase'na engka ngulungnge, tomatoatta lappi-lappi lipassabbe, pali cedde patallappi, aga bettuanna ero, mappangajai tomatoatta, makkeda engka tu eppa parellu ipaccingi jolo sebelum nakennaki nikah. Nomoro siddi, paccingi niatta karena Allah. Yang kedua, paccingi pikiratta. Biasa wettutta depa nakennaki nikah, wettutta cewek mopa kalolota, masih kekana-kana, mappammula makke rubah pola pikir. Appikkiri dewasani, makkeda taniana aro anana, ambo tauna aro metu. Aga sipaccingi? Paccingi pangkauketta. Yang keempat, ipaccingi atekatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyako mapaccing maneng pae, aga nasa agamata, idi neti pakkelori mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Yang kedua, apa itu rese? Yaitu narekko tau berumah tangga harus memiliki yang namanya sifat keikhlasan. Magi na to parellu ikhlas? Iyatu tapulakkai makkukue tania malaika, tapubene makkukue tania malaika, engka maneng kekuranganna. Makanya rahmati Allah, makkeda tomatoa riolota, yasengnge allobinengeng, anyameng-nyamengeng cinampe, anrasa-rasang mattaung-taungeng. Enaknya mungkin 1 bulan, 2 bulan, bulan madu, matu tu biasa momponi masalah iya de'na fininnawa. Apa makkeda memeng tomatoa rioloe, iye pa tu risseng gangkai lamunna saloe narekko purai tengnga. Bettuanna baca, iye pa narisseng hakikinna siddi makkunrai narekko purai fubene, yissengngi aslinna siddi orane narekko purai fulakkai. Biasa tu narekko to sicewe-cewe mopa, sibonce-bonce mopa, mega mopa tu aga-aga subbu-subbu. Sisenna matu pura mallobinengeng, biasa yangkalinga, makkeda kanja'na je biasa lakkeku ustaz, wettuna depa kufulakkai, mabessa, assosoki nella pulsa, assosoki noli lo manre basso ko Rappeng, we magi naseng pura fulakkai, Allah ternyata pale lakkeku BRI, aga yaseng BRI, burane rekke Indonesia. De namelo cuppe, kikkiri gella galampo cekko paku jembata bessi cor. Iyako makkoro modele'na lakketta, insya Allah de nakkoro. Yussararo, dua tu pabburana, Bu. Nomoro siddi talengngi olona. Tarengngi napoji-poji, yang kedua tarettoi monri oloe. Paja makadditu. Kemudian biasa to yangkalinga lakkai kanja'na je biasa wettuna depa usile alang. Magai kata-katanya selalu menyejukkan hati dan perasaan. We, magi pura fubene, ternyata mompo aslinna. Makkeda magi aslinna benemu, nakkeda beneku nasa ustaz BNI. Aga yaseng BNI? Bene noko Indonesia. De namelo paja mannoko, ala kele mannoko, tengnga benni mattamusa, de namelo paja. Yeko makkero, agatti-gattiki, tapassa-passa leta makkareso, tarengngi dicella mega. Ha, insya Allah de napanennakeng tu. Ko parellu tajjampakeng ko linrona. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, iya ko to mallobinengeng tu terkadang engka persoalan cedde bisa menjadi besar. Kenapa? Tidak bagus komunikasi. Makanya komunikasi itu sangat penting. Jadi kupasaki ndi, baja sangadi engka melo telli, engka melo tapokengka, engka melo tapigo laleng bola. Makanja tu narekko to situdangeng sipaddua-dua, maga to seddi deng kega pada ndi, maga tu, maga tu. Narekko pura mokki sipaddua makkoro sipabbicara. Ketika terjadi masalah di belakang hari, de'na gaga melo sisala-salang. Aga je, aga je, makkeda memang, de memang je umpuanga, itu yang dihindari. Makanya makanja tu narekko to situdangeng jolo memperbaiki komunikasi. Apa mega toje tu wita sesa makkunrai makkue, maga iya pa namelo mallaporo ko lakkena narekko engka passinga minggu-minggue. Wettunna melo mala barang, ni makko yakka cubbu-cubbuang, sisenna ke passinga napa mallaporo. Tapi insya Allah toko yawana kalampa e. Okkomi yawasa kamponna tau e, tapi samanna dega kamponna salah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikomunikasikan dengan baik. Kemudian selanjutnya, apa itu komunikasi? Anu cedde moje tu. Terutama di eloki sale bolata, apparemmisiki. Lebbi-lebbi makkunrai musti mapparemmisiki. Apa itu makkunrai mega ladde persoalan, banyak sekali godaan. Magai marommo tu makkunrai makkunrai mencurigai laki-lakinya. Apa magai rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mega ladde je provokator. Tabukkani gare Indosiar e. Mappammula lakele tangasso arawe lettu tengnga benni meloni matinro, de gaga carita ko tu, jana maneng mi orane carita. De naga orane makanja-kanja koro sinetron ero. Aga najama orane, ibana tungko orane, ku menangis. Turi mappatarri bajama-jamanna. Mappammula lakele manangis, tengnga benni manangis, eloni matinro, manangis mopi. Gangkanna mega kasi orane, jokka madeceng-deceng, turi curigai ko benena. Nasaba mega rahmati Allah. Memang seperti itulah tabiatnya perempuan, paccurigattu makkunrai, paccamburang makkunrai. Turi pada metto itu anak-anak yang makkunrai ko sibawa lakkenna. Amo pekko toana makkunrai tapi ko sibawa lakkenna, biasa tu massipa anak-anak. Ah, paccamburang makkunrai. Iyana tu ampe makkeda Ika Nurjana Yusran, rindu dan cemburu menggoda hatiku apabila kau jauh. Oh, iko mabelani de ne jampangi, mattaliponi de ne yakka, SMS de ne balas, na WA ki de ne baca, ibaca si de ne balas. Biasa tu muncul penyakitna makkunrai yang kedua, tattambai lasanna. Aga lasanna? Muncul penyakit curiga. Mappammulani menduga-duga, dettoga jero, dettoga ro, itu ampe makkeda Elvi Sukaisi, berdua kah kau di sana, sendiri kah kau di sana, lama sudah ku merana. Iya ko marane makkunraie, lama-lama sakit hati, akhirnya patah hati, lama-lama makan hati. Hati sudah habis dimakan, lama-lama pindah makan darah. Iya ko makan darah ni makkunraie, ampe tu makkeda Rita Sugiarto, sudah-sudahlah, usah ko menambah derita lagi, mate toni Rhoma Irama, sungguh terlalu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama ko meloki lo botting e. Apa, liwa jana pallai di. Nah. Pada malolo maneng mopi je wita genrangenna mopa maggaya-gaya bangsa nehe. Iya tu narekko to melo botting Yusrang, makanja pi pangatta memeng ni anggota narekko wenni aja na lakele pata ciddai. Apa itu makkunrai wita ko melo botting liwa ladde kan agaga melo maddengere. Apalagi tu pakeanna pura si nanyili, nanyili si, pura si naleppi, nanyili si, mage, dena melo pake wekka tellu isi todong-todong, mage icaritaki gare. Ah, apalagi tau makkunrai tu narekko melo botting tu liwa ladde rompana. Iya ko melo pasae iya nale bedda bebinna, bedda pipana na jampang kiri kanan atas bawah jokka dinang kalisu paimeng. Tapi narekko melo botting ini natamba salonge mabbedda pada dena jokka. Pada-pada tu beneta riasa bedda pada. Pada-pada mana pake pajjampu e bedda pada maneng asenna. Magi wacca carita biasa wita prosesna tau e ko mappabbedda i. Apa beneku napoji ladde mappabbedda. Mappabbedda nange usalai. Magai itu ita makkuda ko bunga moto aga najama. Eloni mallulur 10 menne, ipattemma-temma 10 menne, igoso 10 menne, dio 10 menne, mahembodi 10 menne. Sijam memenni. Pura matu ero, nappai melo ipake foundation e, lapisan pertama tu foundation asenna. Mega merekna, idi mani kegi matu melo tellangi si coco lina. Engka yaseng LT Pro, engka yaseng Wardah, eloki masempo ladde, engka yaseng Crayola, engka to yaseng Make Over pade napake beneku ro. Tapi kupasaki, masempo satu kalau ya Crayolangnge biasa tal 50, misa budalengi passalongnge, tapi nappai matu tette sera, mabolong mangenni ingetta, mage tapperra minyakna. Makanja narekko Make Over tapake, lettu tangnga benni, yappella pinappa matallegga. Ah, eloki ma gincu, telangi gincu, barade naddekke ko cangkiri e, elangi merekna Maybelline, ha? Pura matu ero, iya wita siko purani nange napasa bedda padakna, nappa mele tare mera-mera pipi, bayang-bayang hidung, nappa mele cellaki komponna mate sesuai warna baju. Macella bajunna maccio, macella komponna matanna, makudara bajunna maccio, makudara komponna matanna. Nappa mele pasang bulu mata palsu atas bawah, nappa melo malliner, nappa mele gambar iye he anningnge silebba pembatas naspal jalan Tanru Tedonge. Tasagamma di selesai de, we, lewerru si jilbab, loki laukana, de na melo na galu-galu ressisangi. Lettu ka botting, mana ke makkunrai juju pante, tengah pante na juju jilbabna magombo. Yasenni ro matu selesai pamerru te kada, jolo-jolo cede, Pak, calere kessaka jolo imonri. Makku mette tu sipa'na makkunrai tu, jadi idi mani bang mengerti aja mupangewai, upana mupangewai, de narekko jata paremang. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, Kemudian selanjutnya apa itu? Parelli pakessing agamae. Insya Allah ini Yusra ini maccenni mangkalinga paccarama. Makessing sempajanna. Iya ko makessing sempajangnge, insya Allah akkarennuki di lafu bene. Bene makessing sempajanna, akkarennu tokki di lafu lakkai. Nah, nigi-nigi tau Puang Allah Ta'ala de nitauri, lebbi-lebbi pitu benena. Nigi-nigi bene Puang Allah Ta'ala de nitauri, lebbi-lebbi pa de nitauri lakkenna. Maka ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah kunci kebahagiaan dalam berumah tangga, mappammula lino. Insya Allah, napasitotoki pema Puang Allah Ta'ala siruntu sirila surgana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, apalagi narekko pada mabbere jamani, pada sigandega, liwa ladda kanjana jita. Makanya rahmati Allah, iya ko makessing agamana oranewe, insya Allah jauh daripada orang ketiga. Makkunrai makessing agamana, insya Allah jauh daripada orang ketiga. Kemudian terakhir, agero, hisab. Aga yaseng hisab? Timbangang. Kega yaseng timbangang? Tania timbangang dacing, tania timbangang terigu. Timbangang aga pale, ke monro he. Timbangang laleng ati. Bettuanna baca, baja sangadie engka persoalan, tatimbang-timbangi jolo jana sibawa decenna, aja takkita cicang. Jangan sampai kemarau 1 tahun dihapuskan oleh hujan 1 hari. Decenna lakkaitta mappulo taung massapparengngi makkaresongi gara-gara persoalan cedde hancur rumah tangga. Decenna beneta mappulo taung, eganna anak-anak nimmanakengngi, nainappa narawa madeceng-deceng gangka maraja gangka macca, gara-gara persoalan cedde, tappa laosi mappake dalam agama. Jangan seperti itu, tatimbang-timbangi. Makkeda, "Oh, iye ria nasa beneku ro. Tonga sero pale pannennakang, tapi wekke 50 kappitu mabbene, upa kongka pada nasu-nasunna." Magai nasu-nasunna benemu, nakkeda siminggu ni matu pura yanre nasu palekkona, yattigerokeng mopi maricana. Wah, makanja itu. Napakeangngi paddissengeng sibawa dosi tu nasu-nasunna. Makkeda lakkekku ro nasaro, tonga de namagerta pada ro Pak Ustaz ro. Hai. Tapi batena makkaresongnga. Elona pappada kattawe. Temmakkeda mapella, temmakkeda macekke alai kaile araweng. Batena bertanggung jawab. Iyaro decenna ita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, sebagai pesan terakhir, itu narekko to mallobinengeng, sipattongeppi najaji, sibali resopi najaji. Engka de nulle makka beneta, makanja narekko idi orane makkarengngi. Jangan makkeda ira bene punggawaka, ero lakkeya punggawaka. Jangan seperti itu, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang engka agaga macedde, maladde nahargai makkunrai. Pada-pada kasi titani nangero beneta mappamula dan nari noto lettu si masa dan lain sebagainya. De itu napoji ladde tu makkunrai narekko ibali makka sessekenna, apalagi narekko ibali maddakko, weh, napoji ladde tu makkunrai. Bukan merendahkan seorang martabat laki-laki, memang seperti itulah yang namanya rumah tangga. Iya ko de tapasita sipattonga de najaji. Makanya rahmati Allah, Yusrang. Perhatikangngi matu. Yetu matu narekko pura massempajang subuh anggota itu, moto'ni mappellawe, pura mappellawe, mebbu kopi, pura mebbu kopi, loi masseri, pura masseri, lo massessa, pura massessa, lo mappasa, pura mappasa, lo madisu mabbaja bale, pura mabbaja bale, mannasu, pura mannasu, mappalenna anre, pura mappalenna anreang, nollini manre, purani manre, rane matteruki mappelo, sanre tassoro, nappa matinrosso. Jama-jamanna makkunrai natajeng maneng si passikolata, napanre tacidi-cidi nappa maccio to manre. Selesaini jamanna depa, soro si kasi mabbissa penne. Tette 4, tette 5 raweng aga sinajama makkunrai, lao maneng si pulung assessakenna, naleppi tacidi-cidi, nappa ipatama lamarie. Silolona pura ipakanjaki lappina, engka lakke mammali-mali, matteru gettang kaminang mariawae, taddoso si, tabbolo si, mannenna si makkunrai, magai, de je gaga sipattongengngi. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura matu ero, tasagamani selesai, bertempur lagi masak-masak untuk persiapan makan malam. Puraki matu napanre wenni, manyameng idi oranewe, loni mabbola ronda, manontong Piala Dunia, aga najama makkunraie, soro si kasi mabbissa penne kecuali wenni Jumagare. Sisenna meloni pallempu-lempu allekka'na, nalenni minyak kutus-kutusna, nalenni minyak ganda purana, nasappai maneng mapeddi matekkoe, engka toni lo male pabbura sarapowena, magai, apa sesso kasi makkoca-koca, dapura batu nonrang, we, meloni parebba allekka'na, engka leakke mamali-mali makkebbire pa melo ja taparemang. Jadi, ampe itu pale ko tollo rumah sakit, megangi makkunrai tama rumah sakit daripada oranewe. Itu oranewe, marajji-marajjina jamatta. tapi mega istirahatna. Sekalian marejjing, sekalian istirahat. Makkunraie maringeng satu menurut pakkita mata jama-jamanna, tapi de melo cappu, de melo paja. Pura si maddengke, maddongko, silokilo, kana lalo lo saliweng. Pura si pabbiring kasi maddoso, de na melo paja. Maka yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dihargailah kita punya pasangan. Sipattongekki sibali reso. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya akhiri, kere Nabitta, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha, qila laha udkhulil jannah min ayyil abwabi syi'ti." Iyetu naseng makkunrai narekko massempajang lima wettuni, naturusi mappuasa ramalang toni, natutuni ure'na, naturuti parentana lakkainna. Aga naseng la Puang Allah Ta'ala, Nabitta, "Qila laha udkhulil jannah min ayyil abwabi syi'ti." Pitu babanna suruga malloa-loa tajeng itu makkunraie, surani jelloi, kegi-kegi napoji mola tama. Kebalikanna, narekko engka orane, ripurana massempajang subuh, nasalai bolana, akkatta sappa dalle halala. Sebelum meninggalkan rumah, aga nabaca, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah." Nainappa yantara ko benena. Sampai di pintu rumah, iyapa napaja monro tojo benena atau nasalai lakkainna, lenyappi lakkai pole ri pandanganna. Kemudian dia antar suaminya, "Salamun qaulan min rabbir rahim, salamun qaulan min rabbir rahim." Tuli nabaca ero makkunrai, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Gangka lenynya'na lakkainna pole ri pakkitanna, nappa maccio tama bola. Aga naseng agamata. Sininna takko-takkona, tetti-tetti puse'na akan dinilai pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro nangnge sikkiri'na lapong makkunrai, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Insya Allah, Allah akan memberikan jaminan salama i lakkaita lo makkareso, nangka lisu pema mewaki siama-ama. Saya kira itu langsung kami sampaikan, mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mari kita menutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pada siang yang berbahagia ini, ya Allah, kami berkumpul di tempat yang Kau selimuti dengan keberkahan dan kebahagiaan ini, ya Allah. Atas Kau pertemukannya dua hamba-Mu ini, ya Allah, dalam ikatan suci dan halal, ya Allah. Ya Allah, karuniakanlah pernikahannya dengan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, setelah pernikahan, ya Allah, berikanlah keduanya rezeki, iyanaritu buah-buah jali, accule-cule teppajinna, iyanaritu anak soleh dan solehah yang akan menjadi pengikat cinta keduanya dan terutama kepada kedua keluarga besarnya, ya Allah. Ya Allah, setelah pernikahan, ya Allah, berikanlah keduanya rezeki yang melimpah, berkah dan halal, ya Allah, serta jauhkanlah keduanya dari godaan syaitan yang terkutuk. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sekian, wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.